Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekedza kumwamba chifukwa cha tsiku linanso limene Mulungu watigawira, watipatsa, lakhala tsiku lachimwemwe, lakhala tsiku lopatulika, lakhala tsiku okondedwa omvera lopambana. Mulungu alemekezeke mu tsiku limeneli. Lero ndi pa 16 November 2024, tsiku loweruka. Ndilandireni lero kufikiranso mawa la Mulungu ngati mkwatulo suchitika m'bale, tikhala tili limodzi. Ngati Mulungu satichotsa ku dziko lino, tikhala tili limodzi, pakuti sitimadziwa zakuseli kwa mawa, koma amadziwa ndi mwini wake Mulungu. Okondedwa omvera, Mulungu alemekezeke. Ndifuna ndikulimbikitseni monga mmene ine ndimakondera kukulimbikitsani mu tsiku la lero, kwa nonse amene mumapemphera lero, makamaka mumakakumana ndi abwenzi ndi abale ndikukasonkhana mu msonkhano wa kupemphera. Musalephere, kasonkhaneni. Chimenecho nchimene Mulungu amafuna kwambiri kwa anthu okhawa amene ndi ana ake. Okondedwa omvera, muzikonda Mulungu, muzikonda msonkhano wa Mulungu, muzikonda mmene amachitira anthu a dziko. Ku dziko kukula anthu nzanga azipani amakonda kwambiri misonkhano yawo. Mudzampeza munthu ochokera ku Thyolo akapezeka ku Lilongwe ku msonkhano wa chipani, makakaka chipani wavala, mmene akuvinira mosweka mtima, zoti wachokera kutali zimenezo alibe nazo ntchito. Anthu amakhoza kuyenda m'malole, okondedwa omvera, dzuwa likuamenya, koma nkuti tikasangalase mtsogoleri wathu. Ndinunso ngati ana Mulungu mtsogoleri wanu pamene ndi Yesu. Mukanakhala anthu okonda kwambiri Khristu, amene simukaneka kumajomba ku msonkhano wa Yehova. Mmene amachitira andale m'bale, amachitira andale, amakhoza kuyenda chitipa tunsanje anthu andale amene amakhala kusapota misonkhano yawo. Kula Nyamata namati mayangi democracy, nzanga amene amakhoza kulolera kuzipenti thupi lawo lonse lachipani. Iwenso kana makhala tunzanga onkonda Mulungu choncho, ine nkhulupa kuti mwa Mulungu kanapezamo phindu lochuluka. Koma anthu ambiri tumbale alibe chidwi, pamene andale watha wavinisa munthu chichere chonse ndikungompasa 2000. Pamene ife tili Mulungu amene amatipatsa moyo umene tili nawo, okondedwa, zimene tili nazodzi nzake za Mulungu. Koma kuti tikhale ndi chidwi mmene amakhalira dziko, mmene amakondera dziko, taganize wakati ali ndi pamapate yawo. Sama amalulira asajombe pate, oloita khala kutali, olokuti agwa mvula, koma ukampeza ali kupate. Kumene Mulungu sakapezekatu, kumene adzika nkhalira khankuledzera kakuchita chani, ndi ukona anthu mmene amadziwira kuvina. Nzanga kudziwa uno anthu amavina, tapita mundale mukone misonkhano yawo. Tapita mapate amene samamulemekeza Mulungu, ukone anthu mmene amadikulira kuvina. Kudabwa kuti awanso amavina choncha wawa. Anthu oteronso kufika pa chalichi amaoneka olimpa, omazikola okha ndi kolasi, kulephera kuivina kolasi. Koma nyimbo yakuziko amene wakuti ituluke mmene amavinire, wotha udabwa inu amene mmazikola ndi kolasi kuti muvine mpafuna kugwaja ndinuyo. Chifukwa chani? Mtima wawo anawika kuzimenezo, ndi amadzoti akamavina chilipo chimene amachikondolesa kumeneko uko. Iwenso era mtima ukaneka uzikonda kwambiri pamaso pa Mulungu amene anakufera nkukupulumutsa iweyo. Koma lero anthu ambiri opemphera timaoneka ngati timazikayikira, andi timaoneka ngati Mulungu sitinamulandiredi. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, lero tifuna tikampe zakudala, kuti odala amene adzamve lipenga loyamba ndi kuuka koyamba. Odala ndiwo amene adzamve lipenga loyamba ndi kuuka koyamba. Ndikuti apa tifuna tifotokozere zakubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ambuye wathu Yesu Khristu, okondedwa omvera, akubwera posachedwa. Akubwera ndifake akamabwera kudzamveka mfuwu lipenga. Lipenga limenelo atazalimve ndoyera mtima loyambirira lipenga limeneli. Okondedwa, ndi odala amene adzauke koyamba, amene adzamve lipenga limeneli.
odala amene adzamva khutu lawo lidzamva kuyitana kwa lipenga limeneli. Andi lipenga limene likamayitana ndekuti likuwayitanitsa anthu kuwasonkhanitsa pamodzi, ndekuti ndikuchitika kwa mkwatulo okondedwa omvera. Okondedwa, dziko lisamatiputsitse, china chake posachedwa chichitika. Koma ngati ife tikhala mtima ona kuti zongolankhula za anthu zikomo, koma zinthu zalembedwa m'buku lincholinga choti zitiziwise kuti ngati sitimakonzeka tizazizimuka tsiku lina lake, pamwamba pake tikukonzekera kubwera kwa Yesu, titha kumwalira. Koma kuopsa nkoti titamwalira titakagona m'manda, pali tsiku linati okufawo adzadzutsidwa ndi lipenga loliralo. Kodi tidzalimva bwanji ngati chiyanjano chathu ndi Mulungu palibe? Okondedwa omvera, Ambuye atithandize. Ambuye atithandize, dziko lititha kulinjoya nkumalimva bwino kwambiri, titha kuyiwala kupemphera, titha kuyiwala kupanga chiyanjano ndi Mulungu. Koma pali tsiku linatu timwalira, okondedwa, tichoka mdziko muno. Koma kuopsa kwakuti tamwalira sizinathere pompo, pali tsiku lotsiriza limene lipenga lidzalire, limenelo ndimene lidzasake anthu amene ali mchilungamo, anafa koma ali woyera mtima. Andi akadzalimva lipenga adzazoti kuyitanidwa tichoke m'manda muno, tipite tikakumane ndi mfumu yolonjezedwayo, tikakhale nayo mfumu yolonjezedwayo. Okondedwa omvera, inu mudzamva bwanji ngati chiyanjano ndi Mulungu palibe? Tiyeni tiwerenge buku la Chivumbuluso mutu namba 20, tiyambire pa ndime ya namba 4. Chivumbuluso mutu namba 20, tiyambire pa ndime ya namba 4. Baibulo likulankhula kuna kuti Satana womangidwa zaka 1,000. Verse ya namba 4 ndikuwerenga buku la chichewa cha lero. Ndinaona mipando ya chifumu ya ufumu pamene anakhalapo anthu amene anapatsidwa mphamvu zoweruza, ndipo ndinaona mizimu ya amene anadulidwa makosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu. Iwo sanapembedze nawo chirombo kapena fano lake, ndipo sanalembedwe chizindikiro chake pa mphumi zawo kapena pa manja awo. Iwo anakhalanso ndi moyo nalamulira pamodzi ndi Khristu zaka 1,000. Akufa onse sanaukenso mpaka nazitatha zaka 1,000. Uku ndiko kuuka kwa kufa koyamba. Odala ndi oyera mtima amene adzaukitsidwa nawo pa kuukitsidwa koyamba. Imfa yachiwiri ilibe mphamvu pa iwo, koma adzakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu, ndipo adzalamulira naye pamodzi zaka 1,000. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani Jehova Rafa. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika, Ebeneza. Mwayenera kukwezedwa komanso kulandira ulemu. Tilankhuleni mfumu ya Israeli, ifeyo tizamva mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ameni. Kuuka koyamba, lipenga loyamba. Odala okulimva ndakuukitsidwa koyamba kotere. Okondedwa omvera, chinthu ichi akuchilankhula ndi Yohane. Andi uyu ndi mmodzi mwa ophunzira a Ambuye wathu Yesu Khristu. Apa nkuti ali pa chisumbu cha Patimo. Zimene akuonazi ndi masomphenya zenizeni za zimene zidzachitike. Okondedwa, Mulungu atambasula diso la uthenga wabwino, atambasula diso la kuuzimu limene likukwanitsa kumamuonetsa Yohane za zimene Mulungu azichita posachedwa pa dziko lapansi pano. Okondedwa, pali tsiku lina limene Mulungu aweruze dziko lapansi. Mwina lero titha kungotanganidwa chabe ndi mabiza amene tili nawo, koma kuopsa kwa zimene tatanganidwa nazo, ngati Mulungu sapedzekamo, pali choopsa chimene chichitike posachedwa pa. Okondedwa omvera, takamba za Satana atamangidwa kwa zaka 1,000, sazakhalanso ndi nthawi yakusokoneza kapena kuchimwitsa anthu kwa zaka 1,000.
koma pamene tikuwerenga pokondedwa omvera tikufuna tione chimene chikuchitika mu nthawi imene anthu akwatulidwa atengedwa kupita kumwamba akakhala kumwamba ndi Khristu kwa zaka 1000. Ndiye Yohane akuti atakhala pa chisumbu cha Patimo amakwanitsa kuonetsedwa za zimene zili ku mpando wa chifumu. Ndi akuti atapenya ku mpando wa chifumuko kumene kunakhala anthu oyera mtima, Baibulo kunakuti kupando wa chifumu kumeneko anaonako mipando ya anthu amene anakhalako koma oyera mtima, ndipo anthu amenewa akuti anapatsidwa mphamvu za kuweruza, aweruza limodzi ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Anthu amene akuona ku mpando wa chifumu wokondedwa omvera ndi anthu amene anapanga chiyanjano chabwino ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Ali ku mipando ya chifumu okondedwa, ku mipando yolemekezeka, si mpando wamba sokhala munthu wamba, koma yekhayo amene anapanga chitsankho. Sindiyenda ndi dziko lapansi, ndiyenda ndi Yesu. Sindiyenda ndi maboza dziko lapansi, ndiyenda ndi Yesu. Sindiyenda ndi zoyipa za dziko lapansi, ndiyenda ndi Yesu. Ndidzooneka ku dziko kuno ngati opepera, ndidzooneka ngati osalira, koma ndiyendabe ndi Yesu. Ngakhale zimaoneka ngati nzosekesa ukamayenda ndi Yesu, zimaoneka ngati nzamisala ukamayenda ndi Yesu, pena umangozifulira wekha, koma chimene ukufulira anthu osamachiona. Ineyo ndiyendabe mu moyo ofulawo, chifukwa anthu amamva ngati kumafula amene tikufuliramu ndi kupepera, pena amati misala, pena amati tikupenga, koma tifulabe chifukwa amene tikumfulira tikudziwa pali tsiku lake kuli mpando umene ife tikakhale na limodzi. Ndiye Baibulo likuonetsera kuti Yohane akuona ku mipandoko kuli anthu amene apatsidwa ulamuliro, mphamvu ya ulamuliro yoti akaweruze okondedwa omvera. Baibulo likuti ndipo ndinaona mizimu ya amene anadulidwa makosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu. Okondedwa omvera, amaona anyamata aja china Yakobo, amaona anyamata aja china Yohane Mbatizi, amaona anthu ena amene anazuzidwa achina Stefano omagendedwa ndi miyala. Sakungenda kuti Stefano walakwa, koma chifukwa cha dzina la Khristu ali ndi umboni umene akumayikira za Yesu wa ku Nazareti ndi mtundu wa mphamvu zake. Nde dziko linadana nawo, ife tidana nanu a Stefano chifukwa cha chimene mukulankhula mkamwa mwanu. Ife sitimafuna tikumachimva zoti Yesu ife ayi. Okondedwa, pali mtundu wa anthu amene amadana ndi Khristu, koma tamvetserani okondedwa, pali tsiku lina imene azadziwa kuti Yesu amene amadana nayoja analofunikira. Kachipembedzo chanu chimakudzani kuti Yesu siwofunikira. Kachipembedzo chanu chimakudzani kuti Yesu si mwana wa Mulungu. Chikungokupwetekani chabe. Pali tsiku lina mudzadzindikira zona kuti zonadi Yesu anali mwana wa Mulungu. Monga adavomerezera asilikali aja Yesu ali pa mtanda kupereka moyo wake, anavomereza, ataona zivomerezi, ataona mphezi zikuung'anima, ataona mdima pa dziko lapansi masana nkukhala ni mdima, ataona manda kusweka anthu oyera mtima kutuluka. Chimeje chinaonetsera nene kuti zonadi munthu taphayi anali mwana wa Mulungu. Koma adadzindikira nthawi itatha. Chomwechonso anthu lero amene munganyoze Yesu lero kuti si mwana wa Mulungu, mudzadzindikira kuti Yesudi ndi mwana wa Mulungu. Sisi ndakuti anthu awawa anaona, ena analiona kuti anachita kudulidwa makosawo chifukwa cha umboni wa kuperekera mu dzina la Yesu. Ena anamenyedwa kuphedwa chifukwa cha kutumikira mawu a Mulungu. Okondedwa, anthu azuzidwa. Baibulo likuti ena anachita kudulidwa makosi. Mwanjira inafuna fotokoza kuti ena sikuti adulidwa makosi, koma ngolandira zibalo, adziphedwa kumene, adzilandira chizuzo, alandira chopweteka. Chifukwa chani? Dzina la Yesu. Mbale ndimafuna ndikulimbikitse kuti kudziko kuno sunga njoye chifukwa cha dzina la Yesu. Koma chotsangalatsa nchoti dzina lingakhale atakupangisa usamamve kunjoya, koma ulimpopulumukirapo pake. Mwamphamvu kufa kudziko
kuno chifukwa chophedwa mwamphamvu kupita ku mpando wa chifumu. Ndi kuchionera papa ifati akuona kwa anthu amene anaphedwa chifukwa cha dzina likoma ali ku mpando wa chifumu. Ziko litha kukupha ndithu zotheka kukuphadi koma uli woyera mtima. Koma tamvetsera pamene akukupha ku dziko kuno iwo anakutathana nawe, koma ku mpando kukapasidwa mphamvu zokaweruza dziko, zokaweruza ana wangero. Nzanga ndimafuna ukonde Yesu lero chifukwa mawa azakhala ofunikira pamwe wako. Tikumvana ukondedwa omvera. Ndi akuwaona anthu odulidwa makosi, ena anaphedwa chifukwa cha dzina la Yesu, ena chifukwa cha mawu a Mulungu amene anali mkati mwawo. Ndikumangona zizunzo, anthu nkumakusalani, pakhomo panu nkukukanani, mwina mbanja kukuthamangisani. Mukundithamangisiranja kuti zimene ukupempeza ife sitikukondwera nazo, zimene zefe ayi pano choka kubola ukakhale kwino ife tisaka anthu ofana nathu chikhulupiriro. Zikomo zitha kuchitikira, koma mataona ndi okondedwa omvera zotsatira ali ku mpando wa chifumu. Wazunzidwa ku dziko lapansi chifukwa cha dzina la Yesu ali wodala. Ali wodala okondedwa omvera. Ndipitirize okondedwa Bible likulankhula kuna kuti iwo sanapembeze nawo chirombo kapena fano lake, ndipo sanalembedwe chizindikiro cha pa mphumi zawo kapena pa manja awo. Iwo anakhalanso ndi moyo nalamulira pamodzi ndi Khristu zaka chikwi. Apa nkhaniyi chifaili mavumbulutso ndekuti ikungophatikizidwa apapa, ndekuti ikuoneseranso za 666 chilembo cha chirombo chimene chikudindidwa pa mphumi komanso pa dzanja, chimene anthu ena adachilandira ataopsezedwa kuti kudziko kuno ngati simudindisa chidindochi, ngati simudindisa chimenechi tili nacho chizindikiro cha chirombochi, ndekuti ino simugula kapena kugulitsa. Ndi anthu poona kuti titha kufa ndi njala alitango dindani chabwino, koma alipo yena akuti anakana ife sitikufuna chidindo cha chirombo. Akamakamba za chirombo akukamba za ufumu okondedwa omvera umene uli wamphamvu pa dziko lapansi, umene uli ndi ulamuliro wake. Anditamvetserani, alipo anthu ambiri amaupembedza ufumu, koma mu Bible chivumbuluso likutifotokozera kuti ndi uli chirombo. Andi akamakamba za chirombo akukamba za mtundu wa ufumu umene nzanga pafunikira dzina la Yesu likhale pa iwe ndi kukuzindikirisa za mtundu wa ufumu umenewo. Kodi ndi wotani? Oneka wachipembezo, oneka ngati umakhulupirira Mulungu koma machitidwe ake ndosemphana ndi Mulungu. Umavomereza za mufumu wawoyipa wanjerekezi, umapasidwa mphamvu chokera pasi pa nyanja, uli ndi ulamuliro ochokera pasi pa nyanja. Umenewo uli ndi mphamvu za kukakamiza anthu kuti adindise chidindo pa mphumi komanso pa dzanja cha chizindikiro cha ufumuwo. Okondedwa omvera, imene ndi 666. Ndakuti amene anakana sitingadindise, kankudya sitidya, kankumwa sitimwa, ngati zinthu zonse zapa dziko pano mazitenga mulamulo mwanu kuti ngati sitingadindise tikhati kuzunzika, takonzeka kufa ndi njala ngati Khristu atavomereze kuti ife ninja, koma sitikwanitsa kudindisa zimene anthu ena kudindisa. Ndiye kuti mwamba pa kusadindisa aliyense okana chimene chakweneka kukwapulidwa, akweneka kuphedwa, akweneka kuzunzidwa. Ndiye ena kuti ife takonzeka kukwapulidwa ngakhale kuphedwa, si ife stilola kuti tilambire chizindikiro cha ufumu wa dziko lapansi umene ndi wanjerekezi. Kodi okondedwa alipo? Kodi tingakane bwanji chimene tilibe mzimu wa Mulungu? Ndimafuna ndikupempheni nthawi yakwana yoti tilongeze kwambiri mawu amene azatipangise kutilanditsa kuzopweteka zimene zikutigwera ku dziko lapansi, zofuna kuti tichoke pa ubale wa ife ndi Mulungu koma tiyambe kulambira za dziko lapansi. Odala iwo okondedwa omvera amene atakhale pamaso pa Mulungu. Bible likulankhula kuti amenewo adzakakhala naye pamodzi Khristu nalamulira kwa zaka 1000. Kuti aliyense amene atapirire, amene atalimbike mtima ndi imabe ndi mkonda Mulungu ndi mutamanda Mulungu masiku osamwe wanga, pali tsiku lina akakhala kumalo ena 1000 zaka, ndiye kuti ndikuchitika kwa mkwatulo kuja akakwatulidwa oyera mtima mbale akakhala kwa zaka 1000 mulengalenga ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Bible kuti odala ndi akuti akufa ena onse anaukanso sanaukenso mpaka zitatha zaka 1000. Uku ndiko kuuka kwa
akufa koyamba. Apa ndidafuna fotokozera kuti pali mtundu wina wa anthu umene udamwalira uli m'manda koma udafa uli mu uchimo, ndipo iwowu kwa zaka 1000 ndi kuti pazakha kuti palira lipenga. Monga buku la Tesalonika limafotokozera, andi lipenga limene likazalira anthu amene anafa aloyera mtima, amene anamwalira ali m'manda, akadzamva lipengalo adzauka. Bible limanena kuti adzauka ndipo iwowo adzakakumana ndi Khristu mulengalenga. Andi Bible limanena kuti amene ndi osala amoyo fe, amene tizakhala nthawi imene tili ndi moyo pakulira pa lipengali, ndi okufa amenewo tizakumana pamodzi. Ife tizangosandulika matupi athu azasandulika pakulira pa lipenga, mfuwu wa lipenga limene likuzalira. Lipenga lizakhala likuyitana, bwerani kuno nthawi yakwana, muchosedwe mdziko lapansi, mukapumule mukalamulire ku dziko lapansi lichokani. Andi anthu amene atazamve lipenga ili, amene atazamve mfuwu, ndikuti ndi anthu amene apanga chiyanjano ndi ofulayo. Ngati sunapange chiyanjano ndi amene azafule pa tsiku ili, lizalira lipenga koma mkhutu mwako silizamveka, chifukwa pali khutu lina limene lizakwanitse kumamvetsera kulira kwa lipenga. Kodi m'bale uzalimva bwanji popeza chiyanjano chako ndi Khristu palibe? Ndi Bible likuonesa kuti pali anthu ena akadzangomva mfuwu wa lipenga ali m'manda momwe azamva tikuyitanidwa, manda azagumuka, azasweka amene wanzanga, kuchotsa anthu amene ali woyera mtima pa lipenga loyamba. Koma anthu amene m'bale amene sanapange chiganizo chakuyera mtima, anachoka atayipisa ku dziko kuno, anachoka ali mfiti ku dziko kuno, anachoka atapha anthu ku dziko lino, anachoka okondilomvera atagwidwa ku zigololo kuphedwa ku dziko kuno, anazimangirira namwa poison wokha nkufa ku dziko lino. Lipenga loyamba lakulira mandamo sazalimvayi. Ndi Bible likuti azakhala m'mandamo kwa zaka 1000. Kwa zaka 1000 Mulungu Yesu akukumana ndi oyera mtima amene anasankha kuyenda mchilungamo cha Mulungu atasiyana nalo ziko, amene wowo kwa zaka 1000 akukhala ndi Ambuye ndi kulamulira naye pamodzi. Anthu ena 1000 azakhala zaka 1000 azakhala ali m'manda. Tikumfana okondamvera, Bible likuti kumeneko ndiko kuuka koyamba. Ndikuti odala ndi amene azauke koyamba ndi aja kwaona ndi magazi, amene kwaona kuti ali kumpando wachifumu anachita kuphedwa, anapotokoledwa makosi awo, anachita kunyongedwa, anadzudzidwa, anakana chidindo kudindisa, amene aja kuonedwa ali kumpando wachifumu mu imfa yo kuuka koyamba azakhala ukisidwa. Kodi numuzauka koyamba mutafa lero? Chifukwa chokukisa koyamba chili ndiwe, chizakhala ndiwe. Network yakuzamva kuti munthu amene anafa koma kumamva voice ya Mulungu. Kodi simunamve Bible makuti ndizagona nanu pamodzi? Mwanjira ina munthu amene akufa ali ndi Ambuye, manda muja ndi chiyembekezo. Andi akakhala m'manda muja amakhala kuti ali mchiyembekezo, pakulira lipenga azamva. Andi akadzamva lipenga azachoka m'manda ndi kukumana ndi Khristu mulengalenga. Kodi inu muzakhala mbali tokondedwa? Chifukwa chokupangisa ukakhala mbali ya Khristu chili ndiweyo, komanso chokulukaniza ukakhala ndi Yesu chili ndiweyo. Chisankho chili ndiwe wekha mwini, chisankho sitipangirana. Bible likuti chani verse number 6 akulankhula kuna kuti odala ndi oyera mtima amene azaukitsidwa nawo pa kuukitsidwa koyamba. Imfa yachiwiri ilibe mphamvu pa iwo, koma azakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu, ndipo azalamulira naye pamodzi zaka 1000. Odala okondedwa omvera ndiwo amene ali oyera mtima, amene azafa alowa m'manda koma ali oyera mtima. Mwanjira ina ku dziko kuno kudayikidwa imfa imene aliyense athakufa, oyera mtima athakufa, ngakhalenso ochimwa athakufa. Koma kusiyana kwa anthu awo atayikidwa m'manda ndi tsiku lakulira kwa lipenga. Ku dziko kuno utha kuchoka ngati unali wokhulupirira, utha kumwalira anthu pamaliro pako nkuzazala nkhata pa manda ako. Anthu atakuzempa nyimbo, abusa atavala uniform, atavala za ubusa, azimayi opempe, azimayi achigwirizano, azimayi asala, azimayi awemusi, tili ndi magrupu osiyana-siyana, atavala ma uniform maduku awo kumutu pi, pamanda pako pose kuzalapo nkhata zokha, chintanda chako pasogolo pi. Anthu nkumati azoona anali Mkhristu, koma lipenga lizaulula kuti anali Mkhristu kapenayi. Makamaka likazangolira ndi mfuwu woyamba, umenewo uzayitana anthu amene chiyanjano
chiyanjano chawo ndi mulungu chinali chabwino. Kodi lero sitingapangireti chiyanjano tisanachoke mziko muno? Taona napo uko ndinomvera akuti odala ndiwowo amene adzaukitsidwa naye, adzaukitsidwa nawo pa kuukitsidwa koyamba. Ndekuti loyamba lipenga likangolira odala ndi amene adzazuke ulendo umene. Ndekuti amene ali ndi soka ndi amene adzakhalabe m'manda. Ndiye Bible kunena kuti amene adzaukitsidwa koyambawa imfa yachiwiri imene ndi ya Gehena ija. Imfa yachiwiri ndimene anthu osala m'manda kwa zaka 1000 wa amene adzaukitsidwa mu imfa yachiwiri. Adzaukitsidwa kuti akalandire imfa yachiwiri. Tikamakamba za imfa yoyamba tikukamba za kuchoka kumene anthu anachoka. Imfa yoyamba ikupezeka uko ndinomvera pamene wina aliyense ngati munthu amamwalira. Koma imfa yachiwiri ikupezeka chifukwa cha tchimo limene munthu analikakamira ku dziko ngakhale analesedwa kuti asayendemo. Ndi anapanga chisankho chakwenda moyo wa tchimo mpaka adafa. Ndiye chifukwa adafa tsiku lakulira kwa lipenga loyamba sazalimvayi. Koma iyeyo adzakhala kwa zaka 1000 ali m'manda. Andi pazafika pena imfa yachiwiri ndiye chiyembekezo chimene munthu uyu anafa imfa yoyamba komalo ochimwayi akalowe ndiyo Gehena. Ndiye kuti imfa yachiwiri iwo ndinomvera ilibe mphamvu pa iwo amene adaukitsidwa koyamba. Mwanjira ina afuna kuti sazalandira chiwonongeko, sazalandiranso chilango, sazalandiranso Gehena, chifukwa Gehena ndi imfa yachiwiri imene zachitikira kwa anthu amene adafa komalo ochimwa. Ndiye kuti ngakhalenso amene adzakhala ndi moyo kufikira tsiku ili koma asanapange chiyanjano ndi moyo wawo ndi mulungu. Ndiye kuti mulendo wachiwiri akufa nawo. Ndimafuna ndikupempheni chisankho ndinuyo. Mutha kupanga chisankho lerolo. Amama mutha kupanga chisankho lerolo. Adadi mutha kupanga chisankho lerolo. Chifukwa za imfa yanu ino simukudzidziwa, amuna anu akazi wanu sakudzidziwa, abwenzi anu anzanu sakudzidziwa, amayi wanu sakudziwa. Mutha kumakhala nawo nyumba imodzi koma siku lochoka muimfa paliba kudziwa imfa ya nzache koma mulungu ndiye. Ndiye kuti chofunikira munthu pokhala ku dziko akaneka akamamva mawu a mulungu azikhala okonzeka. Timakonzeka pokhapokha ngati tikumutamulira Yesu kukhala mpiye ndi mpulumutsi wa moyo wathu nthawi zonse kumapezeka pamaso pake. Ndikuti imfa itatigwera tizakhala odala muimfa pamukuukitsidwa koyamba. Mukuukitsidwa koyamba andi apa ndikuti palibe corruption. Okondedwa omvera palibe kunenelera apa. Ngati lipenga suzalimva basi. Kuteko mmene litazalire lipengali anthu amene mbale ali pa dziko pano koma akakamira kuyenda ndi Khristu azamva kuti nthawi yochoka mdziko ija yakwana. Ndiye kuti matupi awo pompa zasandulika muzangopeza akuti ajachoka, akuti ajachoka, akuti aja palibenso, akuti ajachoka. Lipenga limenelo lizachosa wanthu okhawa zalimva lipengalo chifukwa mkati mwa mukhala chimagineti cholumikizana ndi lipengalo. Kodi pali ndalama zinatunzanga panyesi zimakana pa magineti zimakana sizimalumikizana. Mwambira kuendesa magineti muzadabwa magineti sakukola chinthucho. Chisulo china chimakana magineti. Okondedwa pali magineti amene ndi Khristu Yesu. Ukakhala kuti sunalumikizane ndi Yesu lipenga likazamalira mfuwu wochokera kumwamba oti kwacha sopano bwerani ananga muzapumule kuzolemesa misozi imene mwalira ine nkupukuteni yakwana nthawi yoti mukalamulire ndine kwa zaka 1000. Koma ndimati ndilankhule kuti ngati sunapange chiyanjano ndi dzinali pa chalichi umangopita ukangokwanirisa nambala, pa fellowship umangopita ukwanirisa nambala, pa group WhatsApp umangopita kukwanirisa nambala. Koma ngati sunapange chiyanjano ndi ziko liuchimo ukuchitabe kuopsa ndi siku lolira lalipenga amene uthakumanena mbale tikudalitsika uthakumanena. Alipo ina amene kuti kudalitsika koma mitima ili kutali ndi mulungu. Koma tamvetsera ni siku lina liulula kuti niyo munangopanga kudalitsika koma simunkadalitsika chifukwa udalitsika akuyenera kukhala mchiyanjano ndi mulunguyo. Pali tsiku lopsa mbale utenga mumva lero koma pali tsiku nake muzazima andikuva utenga kuzatha. Koma awoyadala amene utenga kudziko natasi akumva kumapanga chiyanjano alongeza Yesu mkati mwawo. Mmene akufa khachita kuphedwa ndi zikoli khachita bwanji khazachitika bwanji khanadwala namwalira amwalira chifukwa chakudwala. Koma ngati akumwalira ali ndi Yesu pakuuka koyamba lipenga loyamba azalimva. Bwanji utapanga chisankho choti uzamve lipenga loyambali.
kuuka kwako kusakhale koyamba ngati utamwalira m'baleso asanafike. Bwanji utapanga chisankho chimenechi mzimayi. Mzimayi panga chisankho chimenechi. Dziko lisakuchedwetseni. Pali tsiku lina lake dzikoli lifika poyaluka kudziwika kuti alipo wina mwini wake wa dziko dzina lake Yesu akuweruza. Andikuopsa kwa kukhala mu uchimo okondedwa womvera. Pali chilango chachikulu chimene chikumane nawo chifukwa kukhala mu uchimo ndi mzimu wa chipongwe pa Mulungu. Chifukwa Yesu anafa pa mtanda ndikundilandisa ku ukapolo wa chimo ndikuti ine ndisakhaleso mu chimo inu musakhaleso mu chimo. Adadi kuyenda mu chimo ndi chipongwe pa Khristu, amayi kuyenda mwa uchimo ndi chipongwe pa Khristu. Andi chilango chanu chachikulu ngati simubwerera kusiya chimo lanu. Okondedwa omvera kuno mutha kuzipanga kukhala majanti koma ndikuti odala amene azauka kufa pakuukisidwa koyamba. Kuteko kugulu timwalira anthu tifa ndithu pano timafika na Yesu azabwera liti. Koma ndikuti cho ndiopsa ina kuti imfa ya lerolo ndimene tilulule chinachitika bwanji mwe mwako, unapanga chiyanjano bwanji chi Mulungu. Ndimafuna ndikupempheni mutakomedwa ndi dziko zikumakoma ndithu, koma pali tsiku lina musiyana nazo andi tsiku la kusiyana nazo ndi tsiku la imfa. Muzisiya zonsezo zimene mwazitolera, musiya zonsezo zimene mwaziunjikira. Kaya ndazimayi folo mwasiya mitalayo ifika poti muyisiya mumwalira inuyo. Akazanu azasusulidwa azakwatiwaso ndi wina. Koma ngati muti mufe musanalape tchimo la mitalalo, pa imfa pa kuukisidwa koyamba zizavuta okondedwa. Mutafa mutachita corruption kwa mpiri ndikukamba kaya ndikukamba nda polisi kaya ndikukamba nda mabungwe PVHO ndikukamba nda mabungwe katangale wina liyesameti kuchita kuba kwina kulikose kandi afita amena kutamba lero kati mwalira tikuchita zimenezo kandi uhule kandi kuba kankulezera kankusuta tamvetsani kandi miseche kandi maboza mtundu wanji tikangoti tafa tisanalape. Okondedwa ulipenga loyamba la kulira kuitana oyera mtima amene adafa inu simuzalimva chifukwa amene atazalimve ndi amene atazaukisidwe nalo nakakhala kwa zaka 1000 ndi Khristu. Kodi inu mulimbaliti chisankho chili ndinuyo andi muyeneka kumadziwa chimene muli chifukwa sitinganene kuti simukudzidziwa mukudzidziwa. Okondedwa aliyense amadziwa chimene ali sanganame sindimadzidziwa kuti ndine ochimwa omadzidziwa ndikuchimwa kuti ndikuyenda mchilungamo cha Mulungu madziwanso. Kodi muli mbaliti andi ndikuopa ine chifukwa china chake chiulula posachedwa kuti niwo munali mbali yoyo. Chifukwa mkwatulo kamachitika ndi pamene kudziwika kuti wawa sanali opemphera chifukwa zasala pa mkwatulo. Abusa mabaibulo ali manja koma kusala pa mkwatulo. Akula mpingo mabaibulo ali manja akusala pa mkwatulo. Asaliranji amaphatikiza odala amene saphatikiza lero ayima pa Yesu yekha ndipo azintumikira Yesu yekha chiyembekezo chawo chikhala pa Yesuyo saziphatikizira ndi dzadziko. Odala ndiwo okondedwa omvera chifukwa kulira kwa lipenga loyamba la mkwatulo adzalimva. Ndimafuna ndipemphe mkwatulo uzaulula china chilichonse lero titomachita tithe kuziyeresa tokha lero koma mkwatulo uzaulula lipenga lizaulula. Anthu muzadabwa kuti ayena akazuka mu manda komena limomo akhaliramo chani. Okondedwa ndimafuna mulingalire za moyo wanu nokha panokha mukhale muyambe kulingalira moyo wanu chifukwa chisankho chili ndinuyo. Ambuye akudalitseni. Okondedwa omvera pamene mukumvera uthengawo Mulungu akuphimbeni ndi ulemerero wace. Mulungu ulemekezani mawu anu pa ana anu. Ambuye kuti ana anu akaone ufumu anu pasokera Yehova alandire chimene Mulungu muli ndi kupanga chiyanjano ndi dzina lanu chifukwa dzina ili ndilo khalimeti katilowese mu ufumu wa Mulungu kuti akalamulire pamodzi. Misozi itachitika zowawa zitachitika koma chifukwa tisanataye dzina lanu akhala odala ife ali kumpando wachifumu ndipo adzalamulira nanu pamodzi kwa zaka 1000. Tikufuna ife tizakhala olamulira kwa zaka 1000. Tipangeni ndi mtima ozalamulira chifukwa mtima ozalamulira utiupanga lero pamene tasankha kuyenda ndinu mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikumanenso mawa ngati mkwatulo suchitika mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza Mulungu chifukwa watikonderanso lero ndipo tafika ndi moyo. Mulungu alemekezeke. Chinthu ichi okondedwa si chinthu wamba.
kufika lero tidakali ndi moyo ndi chinthu cha mtengo wapatali zedi. Ndiyamika kumwamba ife ti Mulungu watikonderanso kuti titha kufika tsiku la lero. Ambuye alemekezeke. Wokondedwa omvera, lero ndi pa 17 November 2024 tsiku la Mulungu. Ndimafuna ndikumemedzeni okondedwa nonse amene lero mmakhala mu msonkhano wa Yehova. Kakumaneni, kasonkhaneni okondedwa omvera ndi kukalilemekeza dzina la Mulungu padza mphamvu zimene likuchita, padza dzikulu zimene dzinali likutichitira nthawi ndi nthawi. Tisakhale alesi okondedwa, ndi nthawi yabwino yotolera zimene lero zikufunikira mmawa. Okondedwa omvera, ngati lero simakhala bize yakutolera mawu mkati mwanu, ngozi ilipo kusogoloko, chifukwa pali china chake chichitika. Koma chofunikira kuti ukhale ndi mawu a Mulungu. Andi ngati sungakhale ndi mawu a Mulungu mwa iwe, suzapambana ayi. Okondedwa omvera, dzulo timakambirana pamutu umene timakamba kuti odala ndi amene adzamve lipenga loyamba ndi kuuka koyamba. Ali odala iwo akadzangomva mfuwu ochokera kumwamba ukumayitana mfuwo, andi mfuwo polimpolira, ena mwina adzangomva kuti mfuwu, koma pali ena amene adzamva kuti kufulaku nkuyitanidwa kwathu. Chifukwa mkati mwa kufulaku mukumveka voice kuti chokani ku dziko lapansili, tenti kumane mulengalenga, chifukwa chiweruzo cha dziko lapansi chafika. Okondedwa omvera, odala amene adzamve lipenga limeneli, chifukwa amene akadzangomva lipenga lizakwanisa kuanyamula, iwo adzanyamuka, chifukwa iwo ali nchonyamulidwa nawo ndiwo mawu a Mulungu. Ndamakamba kuti amene ali odala amene akufa ali mwa Ambuye. Ndiye Bible limandisimikizira kuti amene adzamve lipenga loyamba ali m'manda, amene ngodala adzalimva lipenga ali m'manda momo, ali chigonere, adzamva kunjaku kwafulidwa. Andi kufula kumene kukuzaswa manda, manda wonse anthu olungama azatsweka, kuchokamo m'bale anthu oyera mtima kukakumana ndi Khristu mulengalenga, amene akakhala ansembe achifumu, ana aka Yehova, akaweruze pamodzi naye. Okondedwa, khalani mmodzi mwa anthu amene muzakhale mmodzi mwa anthu okakumana ndi Khristu mu mkwatulo mulengalenga, mukakhale kwa zaka 1000 zakulamulira ndi Yesu. Ulendo umene utima ukonzekera nthawi inoyo. Okondedwa, ulendo uno tima ukonzekera nthawi inoyo ndi ngozi m'bale kufa koma ulibe ndi Yesu. Ndichowawa anthu ife ndimalankhula sikunena kuti kudziko kuno timanena kuti kwachitika ngozi pamene munthu mwina wafa pa ngozi ya galimoto, mwina waphedwa, mwina wagwa kampanjinga, khaya wagundidwa, khazachitika bwanji timati kwachitika ngozi. Koma ndimalankhula kuti anthu amene wawa atafa nkuchitika ngozi imene tikunenera, koma ali ndi Khristu akukalowa kumwamba. Ndiye kuti kumwamba kumakondwera kuti anthu akubwera adzapumule kuzolemetsa za dziko lapansi. Koma munthu akafa alibe Yesu, kanadwala koma wafa, kumwamba amati ku dziko lapansi kwachitika ngozi. Chifukwa ngozi ndikufa pamene munthuyo alibe Yesu. Ndiye ngozi okondedwa, chifukwa sichikunkomera Mulungu kuti munthu afa alibe Yesu, chifukwa akafa alibe Yesu kopita kwake ndi ku Gahena. Lero tifuna tikambe kuti odala ndiwo amene mayina awo alembedwa m'buku la moyo. Odala ndi amene zina lake lalembedwa m'buku la moyo. Koma tikulembedwa mzina lako m'buku la moyo, umachita kulembetsa ndiweyo. Iweyo umalingana ndi mmene ukuchitira ku dziko kuno. Utasiyana ndi dziko nkunsankha Yesu khala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, ukamachita chifuniro chake cha Khristuyo, ndiye kuti umakhala wadzilembetsa m'buku la anthu amoyo, andi utafa uli nkofikira. Ambuye alemekezeke mbale. Lero tifuna tiwerenge pa buku la Chivumbuluso mutu namba 20 ndime nambala kuyambira 11. Dzulo pamene tinali pa Chivumbuluso 20 kuyambira ndime ya 1 ya 4 ndikhulupirira, ndikhola kuti ya namba 4. Mulungu alemekezeke. Okondedwa mvera, pali mawu osogola kuti chiweruziro chotsiriza.
pali chiweruziro chotsiriza apa. Okondedwa omvera, chifukwa chani kuti chiweruziro chotsiriza? Kodi mmadziwa munthu akangoti wamwalira koma ali wochimwa amaweruzidwa pompo? Ngati akufa anthu asazakuputsitseni kuti aizafikanso nthawi yoti anthu amene anafa adzauka tizasonkhananso pamodzi ndi kuyamba kuphunziranso mawu. Zimenezo kulibe okondedwa omvera, ndi zimene zili za protocols ya mipingo. Koma chenicheni nchoti munthu akangoti wafa pompo chiweruzo chimachitika. Ngati munthu anafa ali woyipa ali mmalo okakhala mu nthawi iyi. Ndele tifuna tikampeza chiweruzo chotsiriza tiyambe kuwerenga pa buku limene limbandisa kuchedwetsa. Bible likuti pachapa verse number 11 chapter cha 20 cha Chivumbuluso, kenaka ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndi iye amene anakhalapo dziko lapansi ndi kumwamba zinathawa pamaso pake, ndipo panalibe malo awo. Ndinaona akufa aakulu ndi ang'ono omwe atayimirira pamsogolo pa mpando wa ufumu, ndipo mabuku anatsegulidwa. Buku lina linatsegulidwa limene linali buku la moyo. Akufa anaweruzidwa monga mwa zimene anachita, monga mmene zinalembedwa era m'buku. Nyanja inapereka amene anaferamo, ndipo imfa ndi Hade zinapereka akufa ake, ndipo munthu aliyense anaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Haleluya. Kenaka imfa ndi Hade zinaponyedwa nyanja ya moto. Nyanja ya moto ndiyo imfa yachiwiri. Ngati dzina la wina aliyense silinapezeke m'buku la moyo, anaponyedwa nyanja ya moto. Mulungu lemekedzani mawu awa. Tilankhuleni mfumu ndipo tizamva mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ameni. Odala iwo amene mayina awo alembedwa m'buku la moyo. Okondedwa omvera, mtumiki wa Mulungu Yohani ali pa chisumbu cha Patimo. Mulungu akupitirizabe kumulankhula mavumbulutso achimene chichitike mu tsiku lomaliza. Nde apa akuti anayambanso kuona zinthu zina. Pozulo timamona kuona anthu amene anafa modzudzika, anadulidwa makosi, ena anaphedwa ifa cha mawu a Mulungu, ena ifa cha umboni wa Mbuye wathu Yesu Khristu. Nde timaona okondedwa omvera, anthu amene amafa ifa cha umboni cha mawu a Mulungu anali gulu lija mmamva china Naboti, anthu amene aja ena odulidwa makosi. Nde kuti muzipeza achina Yohani Mbatizi, muzipeza achina ndani okondedwa omvera, achina Mariko, Yakobo, Maka Yakobo, amene anadulidwa makosi chifukwa cha dzina la Khristu Yesu. Okondedwa omvera, lero akukamba kuti anapitirirabe kumamuonetsa. Bible likuti anaona mpando wachifumu waukulu woyera, ndipo panali amene anakhalapo pa mpandopo. Ameneyo ndani okondedwa omvera? Akuti amene anali ndi mphamvu, amene anakhala pa mpando ngakhale dziko lapansi kapena kumwamba zinathawa pamaso pake, ndipo akuti panalibenso malo awo. Okondedwa, kukambadza mtundu wa mphamvu ya mtundu wanjiyi? Ande kukambadza kumpando wachifumu amene akawerudze ndani? Wokondedwa, akukambadza mwini wake olenga dziko, mwini wake omulenga munthu, mwini wake olenga mphamvu za dzikodzi. Okondedwa omvera, akuti kumwamba ndi dziko lapansi zinathawa pamaso pake, zinathawa pamaso pake, ndipo palibe malo awo. Akuona Yohani okondedwa omvera, nde akuti ali chipenyere kumeneko anaonakonso gulu la anthu akufa akulu ndi ang'ono omwe anayimirira patsogolo pa mpando waufumu, ndipo mabuku anatsegulidwa. Cholinga chakuyima ku mpando wachifumu akulu ndi ang'ono chidali chani? Akufuna akaweruzidwe, afuna akaweruzidwe. Okondedwa, pali tsiku lina tikuyeneka kukayima pa mpando wa chiweruzo.
mpando wina wake wachifumu kumene oweruza akakhala olungamayo. Dziko lapansi limaweruza andilitha kumawinisa anthu milandu koma weneka milandu yokuiruza. Ena mawina ifa cha nthumba mwawo zimene ali nazo, zimene akadyesera kwa mafumu, zimene adyesera pa khoti, koma pali tsiku lina amene akadzayima pa mpando wa chiweruzo, mwini wakuweruzayo sazavomereza chinyengo china chilichonse chochitika pa munthu kuti andili ndi nazo izi ndikupatseni mundiweruzire mulanduwu, ndinolakwa inde koma zindipulumutse ndi zangazi ndalama. Kulibe okondedwa omvera chinyengo chichitike pansi pomwe pano, koma pali pena pake alipo oweruza zina lake Khristu amene adzayima pa mpando wa kuweruza andi adzaweruza koma molungama. Ndakuti anaona akufa ang'ono ndi akulu. Kuteko mbale ndimafuna nkusimikizire tiana tija timene tinaphedwa ndi makolo awo tisanaonekere ku dziko lapansi ndikukampa mwina mzimayi wakhala kutaya mimba, tiana timene tija tili ku mpando wa chifumu tikuyembekezera kuweruzidwa. Akulu ali ku mpando wa chifumu akuyembekezera kuweruzidwa. Okondedwa, anthu ali pa chiyembekezo chakuti aweruzidwe, apatsidwe kokaina kukakhala. Okondedwa omvera, muli pati mwayima bwanji pamaso pa Mulungu? Ine ndikumva chitsoni Yohane akuona gulu la anthu limene layima ku mpando wa chifumu layimirira likuyembekezera tiweruzidwe. Okondedwa omvera, akulu ndi ang'ono, kaya mwanayo anali magazi analasanabadwe koma wayambika mzimayi ndikutaya mimba ayayi wabwera mwachangu mwanayi sinimamfuna mwapha zikomo. Koma ngati simunalape akuyembekezera ku mpando wa chiweruzo, ku mpando wa chifumu akaweruzidwe. Ine ndine Mulungu wansanje wolangana chifukwa cha atate awo cha makolo awo. Okondedwa omvera, ndimafuna muzichita mantha ndi dzinali. Pali zambiri titha kuzichita kutseri kuti anthu sationa, koma alipo wina amene amaona dzina lake Mulungu andi akamaona yeyo amalemba m'buku. Ndiye ngati mukuchita zoyipa zimalembedwa m'buku lake, ngati mukuchita zabwino zimalembedwanso m'buku lake, chifukwa mabuku ngawiri. Bwanji ndipitirize okondedwa omvera. Bible likuti buku lina linatsekulidwa limene linali buku la moyo. Akufa anaweruzidwa monga mwa zimene anachita, monga mmene zinalembedwera m'buku. Apa pakuona kuti pali mabuku amoyo komanso pali buku la imfa. Ndiye akulankhula kuti anthu ayimirira ku mpando wa chifumu andi akuyembekezera chiweruzo chawo. Pamenepo mabuku anatsegulidwa, akuti buku lina linatsegulidwa ndi la anthu limenelo linali la moyo, ndipo aliyense amene sanapezeke mu buku la anthu amoyo anaweruzidwa. Kusonyeza kuti chiweruzo chachikulu chikuchitika ngati munthu akufa koma ali wochimwa. Andi Bible likuti atatsekula mabukuwo, akufawo anaweruzidwa monga mwa zimene amachita, monga mmene zinalembedwa mabukuwo. Kusonyeza kuti chilichonse chimene ndimachita ku dziko lapansi kuno chimayikidwa m'buku limene chimayenera chikakhale. Ngati ndikuchita chilungamo chimapita m'buku la chilungamulo, ngati ndikuchita choyipa limalembedwa m'buku lake. Ndiye akuti akufawo anaweruzidwa monga mwa ntchito zawo. Ndiye kuti aliyense payekha ali ndi ntchito imene amachita. Ngati ndikuchita ntchito yabwino imalembedwa kumwambako, koma ngati ndikuchita choyipa, okondedwa, chimalembedwanso. Kuopsa kwa zinthuzo zimalembedwa iwe osakudziwa, koma ochita umakhala iweyo. Kutoko kamachita chisembwere iweyo umaona ngati zathera pompo, koma kwa Mulungu amakhala walemba. Ukamaba nzanga khandi mboma, ukamaba kampani, ukamaba kankuntchito kumene
chimene umagwira, china chilichonse khandi spoon ya pabwana wako aba, mulungu khandi matishu toilet paper waba, kumwambako alipo wina amangolemba za zimene ukutenga. Pali dzina zimene umaona ngati suku lakuitsayi, koma palipo lembedwa pena pamene pamalembedwa za chilichonse chimene ukuchita. Ndakuti amaweruza monga mwa ntchito zako zimene zinalembedwa m'bukulo, kusonyeza kuti mulungu sakapanga mistake kukaweruza chinthu chimene sunachite. Koma chilichonse chimene wachita pansi pano, kaya unapha munthu, kaya unachita kuthira mankhwala, kaya unapanga bwanji, kaya unamuloza nzako, kaya unapanga bwanji, kaya unathira nzako zoyipa poison anafa, kudziko kuno anthu saiziwa saitulukira, kaya unalanda banja la munthu wina wake, kaunachita bwanji, china chilichonse iwe udachita, koma mwina iweyo anthu sanachiziwe, koma alipo wina amene amakwanitsa iwe ukamachita ya kulemba zimenezo adalemba. Ndekolingana zimene umachita iwe zobisikazo, akuti zizaweruzidwa kolingana ndi mmene womachitira. Andisakunena kuti kumolingana ndi tonse timachitira, koma kuti aliyense payekha. Okondedwa, muchite naye mantha mulungu. Womalemba zimene iniyo mukuchita kumene osamazoti wina wachakulemba. Kutseli kwa moyo wanu kuli wina wachakumalemba za zimene mukuchita. China chilichonse abambo mutha kuchoka pamene makhala kwanamiza akazi wanu ndikupita ku field, ndikupita ku ntchito, andiuza ndipite nkagwire ntchito kwakuti, koma mukutsoti mukutengana ndi mkazi wa chibwenzi mukupita ku rest house mukagona kumene mukakhalako kwa wiki yonse. Ino muchita ndithu akazi anazita amuna ngali mfield pauza anzawo, koma tamvetserani zimene mukachita kumeneko pali buku lina limene likumalemba. Pali buku lina limene likumalemba. Amama mutha kwadzemba amuna anuwo ndikupita ku business, koma mukuti sindikupita mbusiness, ndapangana ndi chikhwaya china chake, ndapangana ndi mamuna wina wake, tikupita ku nyanja, tikakhala ku nyanja, tikasawera ku nyanja. Okondedwa chitani, koma kuli kuseli kuwina wake akumalemba. Mutha machita zimene anzanu sangamaone, koma kuselikwa kumalemba, kuopsa ndi olembayo. Ndi akuti adzavumbulusa mabuku amenewo tiwerengeza zimene anthu anachita ali ku dziko lapansi. Kodi ndi zotani zimene mukuchita zoti zizawerengedwe m'buku limeneli, zimene zakupangitseni muweruzidwe? Okondedwa, tichite mantha ndi olembayi. Ine ndimati tinene kuti tichite mantha ndi olembayi. Odala amene mayina wapezeke m'buku la moyo. Kondidomvera, Baibulo likupitilira nkunena kuna kuti nyanja inapereka amene anaferamo, ndipo imfa ndi hade zinapereka akufa ake, ndipo munthu aliyense anaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Akuti nyanja ija, mwamvapo inu akuti anafera mu nyanja, mwamvapo inu akuti anafera pakuti. Baibulo likuti nyanja izapereka amene anaferamo, onse amene anaferamo. Nyanja amene inawasunga ataferamo ajameti inawatsaka koma sitinawapeze. Mulungu adawatsunga pena pake, nyanja izawapereka. Baibulo likuti imfa ndi hade zinaperekanso. Anthu awa ndikuwapereka Ambuye tsopano. Ndidawatsunga koma nthawi yakwana yoti ndikuwapereka, pali zoti mulankhule nawo. Ndiye Baibulo likuti munthu aliyense, mawu oti munthu aliyense sakuyimirira gulu, koma wekha pawekha akuti azaweruzidwa. Kodi mutha kumana kuti kuchimwa gulutu, koma poweruzidwa ndi wekha. Ndiye kuti chitsankho chakukhala ndi moyo wa Chikhristu wopemphera ndiweyo, kuti kusamayembekezere kuti tipemphere gulu kaye. Pampando wakuweruza udzayima wekha. Amama mudzayima nokha, adadi mudzayima nokha. Olo mutamalankhula zinthu za mpiri zoyipa ndi anzanu, simukudziwa kuti mutangomaliza kulankhula anzanu apanga chiyani. Ndikutheka mu nthawi yomweyo amva kuti sindikuchita bwino, abwera pamaso pa Ambuye alapa, iwo nkumati tili gulu. Koma mmene mawu akuonekera ndithu poperekapo azapereka ngati ndi gulu limene lidafera m'madzi, amene adasungidwa ndi hade ndi imfa. Koma popereka kuti aliyense payekha azayeneka akaweruzidwe kolingana ndi zimene amachita. Zimene ziti zizakweruzeni okondedwa zili mkati mwanu, zili mkati mwanga.
chokayima nawo pa mpando wa chiweruzo sana ndisungire ndi amuna anu, sana kusungireni ndi amuna anu, sana kusungire ndi akazi anu, sana kusungire ndi amayi wanu, mwatsunga nokha chokaweruzidwa nacho. Andi chimenecho chikayima ku mpando wa chiweruziro ngati simulapa, ngati simusintha, wokondedwa nchopsa chinthuchi. Tikumvana wokondedwa mvera. Bible kulankhula kuti kenaka imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja, nyanja ya moto. Nyanja ya moto ndiyo imfa yachiwiri. Zulo timakamba kuti pali imfa yoyamba imene wina aliyense amwalira, woyera mtima amamwalira. Imfa yoyamba wokondedwa mvera, angakhale wochimwa amamwalira. Iyi ndi imfa yoyamba imene wina aliyense kudziko kwa amamwalira. Koma pali imfa yachiwiri imene titha kuyizemba ngati tapanga chiyanjano chabwino ndi Yesu. Imfa imene ndi opsa wokondedwa mvera, imene Bible kulilankhula kuti iyoyi ndiyo imfa yachiwiri. Bible kuti pamene Hade ndi imfa komanso nyanja zizapereke akufawo ndi kuti akaweruzidwe molingana ndi ntchito zawo, Bible kuonetsera kuti Hade itapereka akufawo, imfa itapereka akufawo, izatengedwa iyo nayo ndi kukaponyedwa ku nyanja ya moto. Imeneyo ndiyo imfa yachiwiri. Kuteko nzanga, kuli moyo wina Hade sizapezekako, kuli moyo wina imfa sizapezekako. Ndiye kuti imfa izakhala kuti yathedwa mphamvu, imfa kulibe, imfa sizakhalako, kudwala sikuzapezeka, maliro kulibe nzanga. Dziko latsopano la mtengo wake limene nzanga woyera mtima akasangalale, zopingidwa nkhondo zija zizakhala zathesedwa, chifukwa pamene woyerayi akuziponya zonsezi mu moto, nyanja ya moto, ndiye kuti akudziwotcha, akuthana nazo. Ndiye kuti ngati mphamvu ya imfa inalipo, apapa yathesedwa. Akondedwa mvera, ndimati ndikupempheni, chisankho chili ndinu lero pamene muli ndi moyo. Muli nacho chisankho. Imfa yachiwiri iyi itha kusemphana nanu ngati mutapanga chisankho panokha ngati munthu. Chifukwa ife timafuna tizipanga zinthu zoonerana. Chifukwa awa samapemphererenso sindimapemphera. Chifukwa awa samapita kutchali chinenso sindimapita. Okondedwa ndikuti anthu ife tili mvuto, timachita zinthu zoonerana, koma kuopsa kwa tsiku ili aliyense payekha. Ambuye atithandize. Bible likuti ngati dzina la wina aliyense silinapezeke m'buku la moyo, anaponyedwa mnyanja ya moto. Apostolo Yohani akutha kumaona kuti ngati aliyense, mawu oti aliyense ndiye kuti pawekha. Ndiye akuti ngati dzina lako la iweyo silinapezeke m'buku la moyo, ndiye kuti uli m'buku linali. Ndiye akuti opezeka m'buku linali osati la moyoli azatengedwa nawo akaponyedwe mu nyanja ya moto. Imfa yachiwiri. Imfa yachiwiri ndiye kuti adadi amene anafa koma ali ochimwa akuyembekezeranso imfa yachiwiri imene ndi nyanja ya moto. Amami amene anafa, ndikampa ndi mzimayi wina anafa akutaya mimba, chifukwa anafa sanalape. Choopsa nchimenechi. Anthu amene amamwa poison, andikufa ndingomwa mankhwala basi nditayike, ine ndatopa mziko. Ozikomo kutopa nalo dziko kuno kumukayambaso moyo odzudzika kupotsa unali nawo kudziko kuno kulipo kwina kwake nzanga. Tikamalankhula siyani zisembwere, tikamalankhula siyani akachatso, kachatso, siyani kuledzera, siyani nyanga, siyani zigololo. Inu kumaona ngati kuti uthengawu sukukufikirani, ndikumatukwana zitukwanani. Ife takulolani tukwanani, kamudana nawo nutenga. Koma pali tsiku loweruzidwa limene pawekha ndi matama ndi mwano umene wachitira dziko osafuna kupanga chiyanjano ndi Yesu. Ukayime okondedwa mvera. Kuopsa ukangoti wamuyalira osanalape ngozi. Mbale ukangoti wafa kampa ngozi koma osanalape. Imfa yachiwiri imene ndi nyanja ya moto kudikira iweyo. Ngati sulapa
Okondedwa omvera, zimene tili nazo zisatipusitsayi. Abale amene abwenzi tili nawo asatipusitse ngati atazichita iwo nyasi asena azichita. Koma inu musalowerere nkumachita nawo. Pali tsiku loopsa limene buku lidzatsegulidwe. Amiseche wonse buku lawo lidzatsegulidwa. Amwano onse buku lawo lidzatsegulidwa. Andale onse buku lawo lidzatsegulidwa. Kudziko kuno kuli ndale okondedwa omvera. Kudziko kuno kuli anthu oyankhula chipongo okondedwa omvera. Anthu onamizirana nkhani zoyipa buku lawo lidzatsegulidwa. Okondedwa omvera, ngati buku la moyo suzapezekamo iweyo, m'bale wanga, mulongo wanga, agogo anga, mama anga, adadi anga, ngati buku la moyo simupezeka sindinu odala. Chifukwa choopsa chikugwerani chokaponyedwa ku Hade, akugahena, imene akuitcha kuti nyanja ya moto, kumene akutanthauzira kuti ndi imfa yachiwiri, kumene kukakhala nkukukulira ndi kukukuta mano kwamuyaya. Mwakonzeka kakukuta mano, mumalira ndi njala ya siku limodzi, koma koko kulibe chakudya, chokudya yake muzikadya mano omwewo, kumakukuta mano, sindikusowa kuti azikadye kaya. Okondedwa, zimene zotu ndi chisankho. Kukalowa ku Gahena ndi decision ya iweyo imene wayipanga kudziko kuno ndi zenda mmoyo uwu. Moyo umene iweyo kudziko kuno zimveka ngati ukutha zinthu. Koma kuopsa kwa moyo umene ukutengera kuchiwonongeko ngati susintha. Hapa nomowa ndikucha apa usati masewera. Ndikucha. Azimayi akundiziwanso. Iyi ndakudziwani. Koma zalembedwa m'buku loopsa. Ngati simulapa ndi azimayi omwewo akakutenthani. Bwanji siyo zimenezo. Hapano ndikulimbana ndi akazi inu ake. Ndifuna ndikuchenjeze, sikupampana oya. Si uchachayi. Okondedwa, pali tsiku lina limene ukangoti wachoka moyo uno ukupita moyo wina. Koma moyo umene ungoopsa zedi. Ndiye kulibe reverse. Kulibe reverse, ukanyamuka wanyamuka. Okondedwa omvera, ndikuti kulibe reverse. Okondedwa, ndimafuna ndikupempheni ntchito ine iliyonse ya tchimo ikaweruzidwa. Kaimaoneka ngati ochepa poyichita, kaimaoneka ngati kuchita moyibisa, koma ndikuti chifati zilembedwa m'buku lolembedwalo, olembayo alipo, amalembayo adzaulula china chilichonse choyipa chimene chachitika m'dziko lapansi. Kodi kudziko kunotu amakhoza kukhalapo anthu achipama aoneka pamaso ngati anthu, koma kuseri kwali ndi nkhani zoyipa zambiri za inuyo. Ubwino wake ndapeza izozo akamachita atha kukubisirani, athamachitira kutseri, ukakulankhula zoyipa, koma tikuti m'buku lina lake iwo amakhala kulembesa, amalembetsa. Mumakhoza kumauyeresa uchimo, asi kuti tikuchitazi tikunena zinthu uchimo, koma nzona nzona, koma mwanenera bwanji kumene muli inuko. Zimene zozo zizaululidwatu, buku lotu lizaululatu. Andi buku iloli ndiloopsa falidzanena zimene numachita. Mwina zina munayiwala mutachita kale, koma buku lo lizakukumbutsani pa date yakuti munachita zakuti zuwa lili nthawi yakuti munachita izi. Usiku wina wake munazemba kuthawa nkupita nyumba ya wina nthawi yakuti. Anthu sana kuoneni, anthu sana kugwireni. Mwayenda katatu, mwayenda kafolo, mwayenda nzisembwera, anthu samakuonani. Pa mpingo mmabisala ngakhala abusa sanaone, koma ndikuti alipoona oposa maso abusa. Ameneyo amalemba. Amalemba mama, adadi amalemba. Kodi munthu amalankhula miseche kumona mwina wake mumulankhula nkubisala. Ino mmatitu mwambisalira ndi munthu, koma alipo wina amene mwangolankhula mwalemba. Zimenezo zimene muzayimenazo pa mpando wa chiweruzo aweruzidwe. Munthu amapita kwa sing'anga kumachita kuzemba, anthu ampingo asakuoneni, sakuonani, koma alipo wina diso lake lakuperekezani kwa sing'angako alemba. Mutakupha business kumachita, koma mutapheramo anthu. Anthu sakudziwa.
koma alipo wina wake anadziwa, anaphera akuti aja anafa mosazika bwino aja anapha ndawawa kuteko anayika mbizinesi yawo inyanga masenga masiramusi analemba. Ngati simulapa, ngati simutsiya tchimo, buku lizasegulidwa ndilo la anthu akufa, chifukwa ntchito ina iliyonse ya uchimo imawerengedwa kukhala chakufa. Nokha panokha mutha kuti aya Ambuye ndikhululukireni nsalembese zangazi. Wina akafa ifa cha miseche, wina akafa ifa cha maboza, wina ifa cha kuba, wina umpava, wina chisembwere, chinzimu cha zilakolako chomana kuti sindikuona bwino nkati sagone ndi munthu kumangogona ndi wina aliyense. Chisembwere tamvetsera umalembetsa m'buku. Chilichonse chochitika pa moyo wako, kaumachitira pa Facebook, kaumachitira pa chani WhatsApp, umapangira pamene panthu sakudziwa pa intaneti. Anthu sadziwa koma kumwambalemba. Pali wina osabisaliridwa nzinthu. Mutha kubisala ku dziko kuno, mutha kukhala sosi yaononga zinthu, koma alipo omalemba. Anthu sangatulukire zimene mukuchita okondedwa, koma alipo okutulukirani ndi Yehova. Chitani mantha ndi Yehova, musachite mantha ndi munthu. Munthu mutha kumbisa yafati maso akamang'ana mbali imodzi, koma alipo wamaso aponseponse zina lake Yehova, ameneyo muchite naye mantha. Ndi amene azatulusa buku ilo talisegulani tione za amene wali panzerewa. Ndakuti azayima panzere, mayimiranji panzere, tiweruzidwe kolingana ndi ntchito zimene tinachita ku dziko. Kuopsa kwa ntchitozo titha umachita ku dziko uno anthu osamaoneka kuti kuchita zoyipa. Koma wolembayo amadziwa kuti izi zimene achitira mutilembe buku ili, izi zimene akuchitira mutilembeso buku ili. Ndekuti sizingatheke munthu mmodzi kulembesa mabuku awiri. Ayi, umalembesa buku limodzi limene iweyo wasankha, chifukwa kuchita zimenezo ndi chisankho chako ndi zenda moyo uwu. Okondedwa Loti anapanga decision. Ngakhale ndili mSodomu, ziko limene ladzaza ndi uchimo, ine ndiyenda olungama, ndiyendabe olungama. Ngakhale ndioneka ndikuyenda ndekha, koma sindikulola kuyenda mu uchimo, ndiyendabe olungama. Nzotheka ndi inuyo. Ndiye kuti chisankho chinali pa iyeyo Lotiyo. Chisankho ndinokha mayi. Amuna anu sangakupangira ni chisankho chakupemphera. Ayi, akazi wanu sangakupangira ni chisankho chakupemphera. Ayiso ndinokha chifukwa pa mpando wa chifumu sikukakhala kuti tayima ngati banja aliyense payekha. Kolingana zimene zalembedwa m'buku akaweruzidwe. Ngati sukapezeka m'buku la moyo, ukaponyedwa ku nyanja ya moto, imeneyo ndiyo imfa yachiwiri. Amayi mwakonzekera mpaliti, atati mwakonzekera mpaliti, nyamata nsikana mwakonzekera mpaliti. Kuno mutha kuoneka ngati mukunjoya, koma zopsa zolembedwazo zikazatuluka zolembedwazo, misozi zatuluka koma ukumvera chisoni kulibe. Ngati unachita nyatsi kulibe pepani mundikhululukire, asala kuti nthawi inalipo imene uthenga umaumva koma unakula mtima. Unanyozeranso amene ndinamtuma kuti azakulankhule choonadi. Choka tiye kumoto, anthu azaponyedwa kumene kuphu. Bwanji tithawe kumeneko, tisankhe Yesu akhale mpweya ndi mpulumutsi wa moyo wathu lero. Odala iwo amene mayina walembedwa m'buku la anthu amoyo. Amene onzanga ndi odala, chifukwa mwamphamvu anzakuponyedwa ku gahena, iwo mwamphamvu akuyimbira Ambuye osana. Ulemerero kumwamba ukhale kwa inu. Okondedwa, bwanji mutakayimba naye pamodzi Khristu, bwanji titakayimba naye pamodzi Khristu. Odala okhawo amene mayina walembedwa m'buku la moyo. Ambuye akudalitseni okondedwa kufikiranso wiki ya mawa. Titazakumana ngati mkwatulo suchitika kapena kuchotsedwa kwa mtundu ina lonse kumene Mulungu akudziwa ku dziko lino lapansi. Ambuye akudalitseni. Ameni.